Chwng tini uponirbachon no rwgwi Dhanpur Assembly Constituency ni chini prothom sarini jara Tipra Mothani warriors rok twi achuk laikha ebong one and all Central Committee je guideline borokno rohornai, a guideline bobo bobo hai wngnai, bahai klai chwng election ni samung tangnai, abono tini chwng kok chap laikha. Mo kok bo chwng saklainani muchungo, chwng sio je Bharatiya Janata Party eba CPM pha wngkha bibhinno bodol rok, borok khub good election manage khlai hwnwi chwng sob somoi nugo. Even 21 bochor ang bo politics nukha, oro chini senior leader rok tongo, Uncle Ananto tongo, Tarobi tongo, they are more senior to me. Chini somosto obhiggota phanangwi agami uponirbachono Tipra Motha ni je dabi, central government tabukbo lerri tonmani, abono dakti dakti mannani bagwi chwng chini strategy ghoshona khlainai ebong o strategy no samungo phnangnani bagwi oroni warriors rok, including Amiya Dayal Noatia, David Murasing, Amalendu Noatia, tarpore chini Kokborok film ni bikhato ekjon actor Rocky Murasing, omo hai chini kwbangma Malipodo Tripura songrok tongo. One and all chwng jotono sohomot Tipra Motha ni je ideology, a ideology no strong khlainani bagwi chwng nirbachono japi khlainai ebong central government no dakti dakti khe chini demand renani bagwi a strategy no chwng implement khlainai. Hambai.